biyo we critical chao yeah kero bwate goli okoye work towards to yani okobwate kintu to achieve go kora evindo rahisi kobake lota bwate kintu kora ki to achieve igombe wa set kintu gete alafu you work towards the thing igochi ko line cha muhimu sa ona somo cha nogo chegabo towards working towards the goal abundo problem egoche yabere nene iga whatever na bongo set cha ne iga nte tukugore gali mwaka oyo o 2025 aba by then abere kingo teba kurunchaka 2020 wata mwaka ono yone korone ga changa teba 2021 toteme 21 ye ga changa teba 2024 okore kanu mwaka muya na bayere teiga abuga no nige fuko kiga tinanyora nde ne pigi bado ne fe ngona kungangana nero gochiga so issue inakuanga hapa hivi aso ku achieve chi goals ziagoga labda na kimuntu naro goals kuna labda litangani kuna goals zenye chire achievable nchiro tanyare ku achieve asubugima ndaka tente banga ki we koma to understand goal ningi ego nekere ngobwa totatu kwikeria egento ke tobegete ogoteba by this time ninkere gaiga igo egori ko set ebintu mbere bwana consider noro cherende egento ke tangani ekara go set egori wikabwe manya eningo okola self examination ombazite omanyenga ebintu mate omuntu nabata weaknesses and strengths wikabwe manya emuntu kiore bito ki urakore buyapi bito ki otanya bito ki biko kogoki bito ki bitero koko your ability physical ability but no sa tego yo simo ko lese ngenjo physically to ko nyara ko yoko ikoli eliani ningo financial ebito le ngoko ligeria so you self examine yourself we ko manyanga nse muntu gete ndeiga ability yane gereiga uwezo wangu wekiretega iga so you have to understand yourself first ekero ko understand ligabo so ko understand omanyingi utagete tomana go chaba ono chigoli chikaba smart